Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe swiv nou zournal an kreol. Nou get bann tit ki finn retenir latansion sa lindi la. Anil Commandip inn vinn nouvo komiser polis. Li finn okip plizier post a responsabilite dan lafors polisier. Proze lor proze dan sekter lasante, enn nouvo laboratwar pou trouv lizour biento dan Côte d'Or, enn proze piblik prive lor enn terin 30 arpan. Tou dimoun pou ena posibilite fer vaksin COVID-19 dan Moris, pou kapav fer li dan 17 sant atraver pei. Lobzektif, akseler iminite kolektif dan Moris. Bann elekter ki pankor anrezistre zot ena ziska vandredi le 6 out pou fer li, enn extansion ki pou permet a bann Morisien ki ti dan zonn rouz konplet sa lexersis la. Ek dan La Réunion, varian Delta pe kontign fane, bann ka pe kontign ogmante sak zour, bann restoran finn ferme azordi. Acting Commanding Officer Special Mobile Force, Anil Commandip, pou diriz aster la lafors polisier. Li finn koumans so karyer dan SMF kouma Platoon Commander. Li finn disting li kouma formater ek fasilitater dan lapolis. Li finn osi diriz lekol formasion Mauritius Police Force ek li finn kolabor avek bann lezot institision dan pei. Li finn gravir tou bann letap ierarsi, asistan komiser lapolis, apre adwin komiser lapolis. Li finn mem okip post Officer in Charge National Disaster Risk Reduction Management Centre. Mo ti ape dir ou li dan tit, pou ena biento enn laboratwar nivo internasional dan Moris. Sa laboratwar la pou ofer plizier nouvo servis kouma zenetik, pou aranz sa dan Côte d'Or, akot pou ena osi enn antrepo ek enn sant resers. Finn avaliz sa proze la dan Konsey de Minis vandredi dernie. Gras a sa proze la, Moris pou kapav pozisionn li kouma enn hub medikal par exselans dan larezion. Sejad Juman ape donn nou plis bann detay. Konsep One Health, une seule santé de l'Organisation mondiale de la santé mis en œuvre à Maurice avek proze National Health Laboratory Services Centre. Prinsip mazer sa konsep la, li rekonesans bann lien ant sante imenn, sante animal e anvironnman. Sa trwa konpozan la, zot reini sou lemem twa a Côte d'Or, kot pou konstrir konplex laboratwar lor enn terin de 30 arpan. Enn proze piblik-prive ki pou konstrir selon model konsevwar, finanse, konstrir e antretenir. Sa proze laboratwar la, li pou reprezant enn mayon tre inportan dan lakreasion di Medical Hub a Côte d'Or, ki enn proze ki dan vizion gouvernman. Li pou regroup bann nouvo departman, bann nouvo disiplinn, kouma liminolozi, lazenetik. Li pou permet osi bann nouvo servis pou evaliasion bann kit de diagnostik, stokaz bann reaktif de laboratwar, e osi li pou permet lansegnman e laresers medikal a enn pli gran nivo a Moris. Sekter lasante dan Moris finn konn enn veritab evolision diran sa bann dernie lane la, souteni par bann nouvel teknolozi. Linformatizasion bann servis de laboratwar dan lepei pe pourswiv, tou bann tes PCR zot osi miz anlign, ainsi ki bann rezilta bann lezot analiz, seki permet a personel medikal pou donn enn servis efikas e rapid a bann pasian dan Moris e Rodrig. Dayer, nouvo laboratwar dan Côte d'Or pou antierman informatize. Fer Moris vinn enn sant rezional de medsinn dexselans, se volonte bann otorite ki pe tradwir li an realite. Plizier lezot gran santie zot lor labonn vwa dan sa sekter la, don lopital iniversiter a Flacq e New Cancer Hospital. Finn fransi enn nouvo letap dan kanpagn nasional vaksinasion azordi. Kouma ou kone, vaksinasion li aster la ouver a tou dimoun. Sa lexersis la pou permet Moris atenn iminite kolektif. Ena pre 13 000 doz ki disponib toulezour dan 17 sant vaksinasion inpe partou dan pei. Jemila Mourad Pierre-Bucks ek so lekip ti dan Plaine Verte ek Côte d'Or azordi. Akselerasion kanpagn vaksinasion nasional, zordi gramatin, li ouver a tou bann dimoun ki swet fer zot premie doz vaksin. Dan sant zenes Plaine Verte, ena boukou dimoun finn profit sa fasilite la pou fer zot vaksine zordi. Pou sekiriz lezot ki akote de nou, ki pe travay, e mem pou nou lasante osi. Dir zot tou vinn fer vaksin, parski nou ouver pou zot tou. Me mo ti enn tipe per avan. Enn kou mo'nn deside. Mo finn pran sa kouraz la, mo vinn ziska la. Mo enn granper, mo ena ti zanfan, sis ti zanfan. Mwa, mo travay ki mo fer, mo sorti partou, enn ti proteksion touzour, mo dir. La, mo misie inn vini gramatin, inn fer, li dir mwa, "Bena pe fer la, nou al amenn mwa la." La, mo pou avoy mo belser avek mo frer la. Ant 9er ek 10er30, se bann operater ekonomik ek bann dimoun ki finn anrezistre atraver platform Economic Development Board ki kapav fer zot vaksine. Ant 10er30 ek 3er tanto, vaksinasion li ouver a tou dimoun ant lindi ek samdi. Dan Côte d'Or, dan konplex sportif, bann lekip Minister Lasante finn mobilize pou bann dimoun ki vinn fer zot premie doz, me osi zot deziem doz. Pa pou protez mwa mem, pou protez mo fami. Me azordi mo gagn mo vaksin, mo kontan. Kot inn arive azordi, li bien inportan pou fer enn vaksin. Sak zour, se anviron 800 doz vaksin ki disponib dan sakenn 17 sant vaksinasion atraver lil. Aktielman, se vaksin Sinopharm ki administre, enn bon parti popilasion deza vaksine. 687 700 personn inn fini vaksine pou premie doz e 557 500 personn inn fini vaksine pou deziem doz. Nou ena sifizaman vaksin e resaman nou pe gagn ankor vaksin ki pe rantre sa semenn la mem, e nou pe gagn AstraZeneca. Vaksin Sputnik administre dan sant vaksinasion Castel. Moris finn deza resevwar plis ki 1 milion doz vaksin anti-Covid. Sitiasion saniter dan pei finn anrezistre 44 nouvo ka Covid-19 azordi. Ziska ler, plis ki 687 000 dimoun finn fer zot premie doz vaksin, alor ki 557 578 dimoun finn fini fer toulede doz. 0,31% popilasion finn gagn Covid-19 depi mars 2020 ziska zordi. Avek pandemi Covid-19, met mask ek servi sanitizer se bann kiksoz ki nou fer aster la toulezour. Sa bann nouvo labitid la nesesit enn bidze ki kapav al ziska 3000 roupi sak mwa. Finn ena enn ogmantasion plis ki 100% dan lavant sa bann prodwi la depi lane dernier. Mo propoz ou enn reportaz Usha Mossai lor bann zimaz Venou Paidagadou. Litilizasion mask e sanitizer, li enn must avek Covid-19. Bann zes baryer pou protez nou, li dezorme nesesit enn bidze adisionel. Pou dezinfekte zot lame. E nou, kouma nou trap larzan enn zourne, nou bizin dezinfekte nou lame. Li inportan, nou bizin fer li. Li bizin mars avek. Sak 15 zour, nou pran enn bwat. Apepre 1000 roupi par mwa. Sak semenn, nou bizin sanze. Pou klian ki vini donn nou larzan, kouma li fini donn nou larzan, li pran sanitizer, dezinfekte so lame, apre li manze. Legan, nou depans boukou legan. Konfinnman lane pase, opre sa lane la, enn bwat legan ble la, li pli efikas pou servi. E so sanitizer, sa la, nou bizin depans apepre enn 2000, 2800, pou 3000 roupi. Bann komers, zot pe propoz de pli an pli bann prodwi efikas e novater. Si enn personn vinn se ou, ki dimoun la li malad, par exanp li gripe, lerla ou ena pou spray li dan lasam, mem sur les vêtements si c'est possible. Il y a des compagnies qui nous contactent, surtout les compagnies de cleaning, et aussi nous avons des individuels qui passent, qui achètent. Tou dimoun anvi protez zot. Comparé avec les années précédentes, on va dire que c'est à peu près 90% augmentation. Fas a sa demann grandisan e retar de bann kargezon de lezot pei, de pli an pli bann konpagni pe tourn zot pou fabrikasion lokal. Nou inn koumans prepar hand sanitizer pou ki nou kapav ed lapopilasion pou ki zot kapav protez zot mem. E nou hand sanitizer, li konpoz de 90% d'etanol e de izopropanol ki li osi dapre norm de la Central Disease Control and Protection. Litilizasion de sanitizer, li pou fer parti mintnan de nou kotidien e de nou lavi. Nou koz aster la anrezistreman bann elekter ki finn extend ziska vandredi le 6 out, enn desizion ki finn pran par Komision Elektoral akoz koronaviris ek pou permet bann dimoun ki ti dan zone rouz anrezistre zot. Komision Elektoral pe lans enn apel a bann ki ena plis ki 18 an e ki pankor inskrir zot, fer li. Bizin osi fer kone si finn ena ki sanzman dan ladres ouswa ninport ki lezot sanzman. Rupesh Najuda. Pou ena ou nom lor lalis elekter, li enn drwa ek sirtou enn responsabilite pou inskrir ou deki ou'nn fini konplet 18 an ou si ou'nn sanz ladres. Komision Elektoral pe aktializ so bann sif depi le 16 Ziyet, anviron 1900 nouvo elekter inn fini rezwenn labank linformasion. Pou bann ki'nn gagn anpesman e ki pa'nn kapav konplet bann prosedir, dat limit inn repouse a 6 Out. Lanrezistreman bann elekter inn prolonze ziska vandredi 6 Out, swit a bann kondision saniter akoz Covid dan lepei. Nou fer enn demann o piblik, sirtou seki ti dan zone rouz, pou profit sa lokazion la pou al verifie si zot nom lor rezis elektoral e si li bien ekrir. Si ou pankor anrezistre, ou kapav vinn biro elektoral ou al dan bann sant danrezistreman atraver lepei avek ou kart idantite ouswa ou lak de nesans ek enn prev ladres resan. Pa bliye, pou kapav vote, ou nom bizin lor rezis elektoral. Bann sant lanrezistreman dan bann diferan sirkonskripsion pa pou sanz bann ler ni ladres, bann ofisie komision pou laba depi 4h30 tanto ziska 5h30. Bann sitwayin bizin pa bliye bann zes protekter selon protokol saniter si zot pe al dan sa bann pwin la. Lopsion SMS ou ankor lor website Komision Elektoral res ouver pou inskripsion bann nouvo elekter ou verifikasion ladres ou nom de fami. Lexekitif Association of Urban Authorities finn fek renouvle, Lord Mayor Moussa Kader Saib finn vinn nouvo prezidan. Finn ena plizier diskision o nivo nouvo komite dan minister kolektivite lokal azordi. Bann lemer finn partaz zot bann preokipasion, bann kontrint, me osi zot bann proze. Nou fer lepwin avek Daniel Aitier. Laproprete ek lanbelisman bann lavil, ramasaz bann salte, distribision poubel, resours finansier pou realizasion bann proze, rekritman staf adisionel, sekirite bann infrastriktir, repar bann larout, otan size ki preokip bann lemer sink lavil pei. Zot finn koz sa avek Vis Premie Minis ek Minis Kolektivite Lokal ek so bann kolaborater. Nou priorite, se nou ena enn lavil prop. Nou pe vini, nou, avek le tri. Nou bizin gete ki tip de poubel ki nou pou fer rekomandasion, e osi nou bizin get pou ramasaz bann ordir osi. Nou bizin bann diferan tip veikil ki adapte avek ramasaz lordir. Parski li pou ena enn ki pou resikle, enn ki pou al lor bann transfer station. Ena osi sitiasion bann marese ek finansman bann aktivite lwazir ek kiltirel ki'nn retenir latansion Dokter Anwar Husnoo. Bann marese, zot pa'nn travay letan lockdown an 2020, an 2021 osi zot pa'nn travay. Alor, zot ti fer enn demann ki zot pa pey zot lwaye pou sa tan ki zot pa'nn travay la. Alor, nou ti fini aksepte. Nou konpran sa sitiasion la, nou kone avek Covid kouma lasitiasion difisil, e nou pe fer le mie pou ed bann marese. Pou bann aktivite kiltirel e sportif. Natirelman, nou ti koup zot bidze, parski nou ti dan enn sitiasion difisil. Me zot inn raise bann issue ki zot gagne. Nou pran zot doleans, nou pou al Minister de Finans, nou gete kouma nou kapav gagn finansman pou ed zot. Dan de trwa semenn, otour bann responsab bann rezion riral, Minister Kolektivite Lokal pe prevwar pou zwenn bann reprezantan konsey distrik. African Securities Exchanges Association, ASEA, finn sign enn kontra pou ki zot ena enn platform dizital ki pou relie bann labours plizier pei afrikin. Set plas boursie pou travay ansam pou met dibout sa proze la. Lobzektif sa proze la, zisteman, se ki ena plis likidite lor bann marse kontinan afrikin. Kontra la, li sirtou konsern konsepsion ek deplwayman platform teknolozik AELP pou konfirmasion ant bann kourtie set labours ki ape partisip dan sa proze la. Si ou ena enn lide lans enn lantrepriz, me ou pa pe kone par ki ou pou koumanse, La Turbine kapav ed ou. Se enn akselerater bann konpagni group ENL ki finn lans so setiem edision Test Drive. Sa program la pou permet reper bann antrepriz potansiel ek ed zot met zot proze dibout. Bann ki interese ena ziska le 30 out pou anrezistre zot. Natasha Martabaou, Mantasha Garou. Apre ki li finn ranport siziem edision Test Drive La Turbine, kot li'nn prezant so proze a enn panel profesionel, Jean-Patrick pe aksed a faz inkibasion. Pandan enn lane, sa zenn 25 an la pou gagn enn akonpagnman individiel ek personalize par bann coach ek bann exper pou fer so proze Meraki Art Tribe avanse. Antan ki start-up, li pa evidan konn exakteman tou bann mezir e prosedir a fer afin d'arive d'atenn nou objektif, an gro. Me avek La Turbine, bann sesion de coaching e lankadreman profesionel deryer, li zis enn mari boost ki permet nou gard nou lipie sir ter e fokis lor nou vizion. Nou finn pas a stad akselerater, letap final ki destine a lantreprener ki eksperimante e ki anvi fer so lantrepriz grandi. Sa pas a enn lot nivo de coaching, kot bann workshop la, li plis kouma nou prezant nou devan enn board, kouma nou deal avek bann direkter. Bann investiser pe vini, be ki nou bizin ena ready, enn deal room, kouma nou prezant nou bann sif, kouma nou prezant nou krwasans. Lakonpagnman ki La Turbine propoze, li permet ekip bann antreprener avek bann outi stratezik ek devlop zot kapasite dinovasion atraver bann formasion. Nou ena bann formasion lor HR, lor entrepreneurial mindset, lor CSR, lor profitabilite, lor finans. Nou ena 12 atelie ki nou organize pou bann la. E anplis de sa, sak 10 zour, zot ena enn coach ki coach bann la one to one. Pou setiem edision Test Drive finn deza resevwar sinkantenn demann. Bann kandida ena ziska 30 out pou inskrir zot. Nou al zwenn aster la Ikra Kermali ek Hania Abdoulrahman, de zelev ki finn fek gagn enn labours ek Leta. Ikra Kermali oule vinn avokat, alor ki Hania Abdoulrahman anvi lans li dan inzenieri. Malgre bann aspirasion bien diferan, toulede dir ki zot anvi servi zot pei. Candy Mangra finn al zwenn zot, anou get so reportaz. Dan Lallmatie, so nom, zot tou konn li, Ikra Kermali. Li enn zelev MDSS Flacq e ki fer parti bann ki gagn bours Leta. Odebi, li finn swazir filier ekonomik, me li finn sanz de vwa pou tourn li ver lelang. Ikra Kermali finn donn li kom obzektif vinn enn avoka e servi lasosiete. Mo'nn swazir pou fer kelke soz seki mwa mo pasione, setadir mo'nn pran art side, mo'nn pran langaz. E seki mo'nn aprann par mo A-levels, se toultan ou fer kelke soz seki ou pasione, parski ofiramezir ou progrese, bann zafer pou vinn pli dir. Alor, si ou pena pasion deryer seki ou pe fer, ou pou give up bien fasilman. E azordi mo'nn fer li e se gras a sa ki mo la. Mo rev se avoka. E answit, mo pa pans pou restrik mwa dan enn sel filier. Mo kontan aprann boukou bann zafer, mo ena boukou lintere kom lasikolozi, aliteratir e tou. A Plaine Verte, Ania, li interese o metie dinzenier. Aktielman, li finn trouv lanplwa dan enn labank e, an atandan, li swiv so lavwa. Enn dimoun, li bizin fer zefor pou reisi. Se pa koumsa mem ki enn dimoun reisi. Ek mwa, mo fer kantite zefor ki mo kapav. Mo pa fale priv mwa de tou zafer, zis aprann, aprann. Mo ena mo bann leisure, sa la. Ek mo panse ki tou zelev, si li fer so zefor, li ena sans reisi. Pou sa de boursie la, ena enn nouvo lavi pou zot. Lipie lor later, zot pe rev deza pou fer oner o pei. Laktialite dan larezion, dapre bann dernie sif Santé Publique France, varian Delta, li reprezant aster la 47,6% bann kontaminasion dan La Réunion. Sa varian indien la pe kontign fane laba, bann restoran finn bizin ferme azordi, zot pe oblize propoz servis take away. Andeor nou bann frontier, Langleter ek Lamerik pe krwar ki Iran deryer latak lor enn petrolie ki finn fer de mor. Finn atak MV Mercer Street, enn petrolie israelien dan Oman mardi. Enn Angle ek enn Romanien finn perdi lavi. Langleter ek Lamerik, toulede pe dir ki sa latak la, se enn violasion lalwa internasional. Jeux Olympiques, alor ki nou pe antam dernie semenn konpetision dan Tokyo, Jérémy Lararaudeuse pou nou witiem ek dernie reprezantan Dime pou sa levennman la, li pou partisip dan 110 met lae dime tanto. Bann nouvel letan avan nou close sa biltin la, sitiasion zeneral, enn ti divan pe soufle lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er, pa pou ena niaz azordi aswar, letan pou bon dime, lamer pou move andeor Brizan, avek bann laoul 2 met 50, me li pou ameliore dime. Li dekonseye al lamer azordi aswar, divan pou soufle depi lest par 10 kilomet a 20 kilomet par er. Mare ot azordi 20 er 23 ek dime 11 er 47, mare bas dime 4 er 34 ek dime 16 er 24. Soley pou leve dime gramatin 6 er 39 ek li pou al dormi 17 er 53. Otan pou sa zournal an kreol la. Mersi ou finn akeyir nou kot ou. Mersi osi a lekip realizasion ek redaksionel. Bonn sware ek bonn semenn avek la MBC.